Apa ya bahasa Inggrisnya? Radang tenggorokan, demam, batuk berdahak, gatal-gatal, sesak napas, dan masuk angin. Sini aku kasih tahu dulu ya. Nah, pertama, radang tenggorokan, yaitu sore throat. Kedua, demam, yaitu fever. Ketiga, batuk berdahak, yaitu cough with phlegm. Keempat, gatal-gatal, yaitu itchy. Kelima, sesak napas, yaitu shortness of breath. Keenam, masuk angin, yaitu bloated.